Бурын-бурыл заманда яшәгән ти. Бер әби менән бабай. Улардан 7 улдары булган ти. 7нче улдары таз булган. Әби менән бабай бик карт булгандар ти. Бер көнде бабай үз улдарын янына сакырып алганда, мин картайдым. Инде әсәең дә картайды, безнең теләк. Һезгә шул инде үзегез көлегезне күрегез, бәхет эзләү өчен чыгып китегез, бәхетле булыгыз дигән ти. Шуннан һуң был бабай 7 улына ла бысак бирә. Минең һезгә кумарткы булып, ошы калыр инде ти. Әби менән бабай үләләр. 7 туган өйләрен ташлап бәхет эзләргә тип кырга сыгып китәләр. Көн китәләр, ай китәләр, ел китәләр, бер 7 юл сатлыгына барып етәләр, үзара һөйләшәләр. Әгәр кемдә кем бәхет табып, юлга кайтырга сыкха, ошы 7 юл сатлыгыннан кайтырга һәм аталары биргән бысакты ошы юлга казарга тиеш була. Улар шулай итеп бысактарын 7 юл сатлыгына казайдар да сәфәрдәрен дәвам иттерәләр. Бара торгас, бер бик тауга барып сыгалар, тау башына менәләр. Һәм бер тишек күрәләр, тугандар уйланып торалар да, был тишеккә төшмәк булалар. Ләкин унда төшергә береһенең дә батырлыгы етмәй. Теге кесе кустыла, таз, мин төшәм ти. Ул аркан буйлап төшеп китә. Буның эсе караңгы ти, төшә торгас, тазның аягы ергә тия һәм арканды биленән сисеп ебәрә. Был ер асты батшалыгы дип атала. Егет бара торгас, бер яшел болынлыкка килеп сыга, көтүсе картка осрай. Егет был ердің ниндәй ер булуын, кемдәр яшәгәнлеген һораша. Карт бөтәһен дә һөйләп бирә. Карт, улым улым, бында төшкән һәр кеше иленә кире кайтмай. Нишләп кенә бында килдең инде? Көтүсе карт бында бер кала барлыгы турасында, ул каланың ситендә, диңгез барлыгы диңгез төбендә 12 башлы аждаһа яшәү турасында һәм шул аждаһаның көндә бер кешене гашавы турасында, кала халкына һау бирмәү турасында һөйләп бирә. Был егет көтүсе карт менән кискә тиклем көтә, кис карттың өенә кайталар. Бер вакыт кала эсендә батша хәбәр тарата, кемдә кем шул 12 башлы аждаһаны үлтерә, шуңа байлыгымдын яртыһын бирәм һәм кызымды шул кешегә кияүгә бирәм ди. Был хәбәрде егет тә ишетә. Батшаның кызы шундай һылу була. Бөтә бай егетләренең буга күзе төшеп йөргән була ти таз. Иртән турала бабайдан калага ниндәй юл менән барырга икәнен һорашып өйдән сыгып китә бабай. Эй балам, балам, һин һуң инде аждаһаны үлтерә торган кеше ниндәй зур кешеләр уны үлтерергә тырышып каранылар, ләкин булдыра алманылар. Якын барган һәр бер кешене йотып тик ята икән. Юк, улым барма, һин бармак дип караһа ла, егет үз һүзен һүз итеп батшага китә, батшага бара, инә һөйләшә. Батша уга бер кылыч бирә. Егет диңгез буена китә, диңгезгә барып җитә. Ни күзе белән күрһен, теге аждаһа ажгырып, һыу өстенә калкып сыга. Бына шул вакыт егет менән аждаһа арасында каты көрәш башлана. Егет бер сапканда аждаһаның бер башын өзә сага икән. Шулай итеп егет 12 башлы аждаһаны 12 тапкыр сапкан да, теге аждаһа үлгән. Егет батшага был турала әйткән. Батша тәүҙә ышанмаган. Һинме һуң инде? Уны үлтерә торган кеше һин түгел. Һинән булайрактар үлтерә алманы әле дигән ти. Барып караһалар, ысындан да аждаһаның егет тарафынан үлтерелүенә ышангандар һәм бөтә кала халкы күнәктәрен тотып һауга агылгандар ти. Батша егеткә кызын бирә һәм ярты байлыгын биреп, батшалыкты егеткә тапшыра. Калала байрам башлана. Кыздың исеме Һандугас була. Егеттең исенә агалары төшә. Ул уйлана башлай. Ул батша биргән байлыкты алып патка тияп, кызы бисәлеккә алып, үз иленә кайту турасында хыяллана башлай. Кыз да бага риза була. Улар калана сырып китәләр. Кис була. Кис булгас, берәй ердән фатир һорашып, йокларга уйлайдар. Теге көтүсе картка туктайдар. Унда йоклап, иртәгәһен юлга сыгып китәләр инде. Хәзер тау тишегеннән өскә сыгарга кирәк була. Таз, батыр, тәүҙә арканга бәйләп бөтә әйберҙәрен сыгара. Агалары был байлыкты алып торалар. Әйбер бөткәс, Һандугасты арканга бәйләп сыгара. Хәзер үзе генә кала. Һандугастың сибәрлеген күреп, агалары аптырашта калалар. Таз батырдан көнләшеп, арканды кире 7 кат ер астына төшермәйдәр. Агалары байлыкты тиеп, Һандугасты зур агаларына бисәлеккә алмак булып туган илдәренә кайтып китәләр. Таз батыр мескен арканды көтә лә төшмәгәс, ни эшләргә белмәй,
Кире ҡалаға китә көтөүсе ҡартҡа барып, бөтәһен дә һөйләп бирә инде. Мин нисек ҡайтайым, нисек ер өҫтөнә сығайым ти. Көтөүсе ҡарт егеткә бер аҡыл өйрәтә. Ул ошо тирәлә бейек. Бер яңғыҙ ағас, барлығын аның башында Сәмри ҡошоноң балалары менән йәшәүе тураһында һөйләй. Сәмри ҡош йылда бала сығара икән. Ләкин уның балаларын үҙе аҙыҡ эҙләп сығып киткәндә, бер йылан килеп ашай икән. Шуға күрә Сәмри ҡош бер үҙе генә йәшәй ти. Ҡарттың һаҡлап йөрөткән ҡылысы була, шул ҡылысты ул Таҙ батырға ҡомартҡы итеп бирә. Бына ошо ҡылыс менән йыландың башын өҙөп төшөр, һәм Сәмри ҡош һине күҙ асып йомғансы ер өҫтөнә сығарыр. Бүтән бер ниндәй ҙә сара юҡ. Улым, тине ти. Таҙ батыр ҡылысты алып китә, йыланды үлтерә. Сәмри ҡош ояһына балалары янына ҡайта, үҙ балаларының иҫәнлеген күреп, нисек һеҙ улай бөтәгеҙ ҙә теүәлһегеҙ? Һеҙҙе был бәләнән кем ҡотҡарҙы? Фу-фу. Әҙәм еҫе сыға, ти башлай ҡош балалары бер кеше барлығы тураһында һәм йыланды. Ул кеше үлтереүен һөйләйҙәр. Сәмри ҡош: егетем, һинең ниндәй үтенесең бар? Мин ҡулымдан килгән тиклемен эшләрмен, ти. Егет, минең һиңә үтенесем шул мине ер өҫтөнә сығар, ти. Сәмри ҡош егеткә бер тоҡ сәпсек атып алырға ҡуша. Юлға сығалар, Сәмри ҡош егеткә өҫтөнә менеп ултырырға ҡуша. Һәм минут һайын бер сәпсек ҡаптырырға ҡуша. Шулай итеп, шау килешеп менеп килгәндә генә бер тоҡ сәпсек бөтә лә китә. Егет аптырай, нишләргә белмәй, һәм һул аяғының һумитен ҡырҡып алып, бер-ике мәртәбә ҡош ауыҙына ҡаптыра. Ер өҫтөнә сығып етелә, ер өҫтөндә ағалары ла һандуғас та булмай. Таҙ батыр йылай-йылай ҙа килгән, юлына төшөп, ҡайтыу юлына китә. Юлда интегәтте юл сатлығына сыға. Ундағы бысаҡтарҙы күрмәй. Ағалары ҡайтҡан ваҡытта Таҙ аҙашһын тип бысаҡтарҙы алып киткәндәр. Таҙ батыр аптырай. Юлдың ҡайһыһынан китергә лә белмәй, кис була. Алыҫта-алыҫта бер ут күрә һәм ул шул ут күренгән яҡҡа юл тота. Егет барһа, ағалары шунда икәнлеген һиҙә. Барып етмәйенсә туҡтай, күҙәтеп тора. Ағалары йоҡларға яталар, егет барып, ҡылыс менән ағаларын үлтереп, бөтөрә. Шулай итеп, ул ағаларынан үс ала һандуғасты кире үҙенә бисәлеккә алып, байлыҡтарын арбаға тейәп, иленә ҡайтып китә. Улай итеп, Таҙ батыр менән һандуғас рәхәт кенә йәшәй башлайҙар, әле лә йәшәйҙәр, ди. Әле, бөгөн барҙым, кисә ҡайттым, 2 сынаяҡ сәй эстем, атымды һиңә туғарҙым.